Sua foltama, male alo, male angang pa ia. Ia fatasi le lima o tō. Afio mai, maliu mai, su mai, tala mai au. O e mau, o le nu o le atua. O e mau, o le sakala meta le ola. O e mau, o le no foanga, o le anganga pa ia. O tātou, o le tino ke liso. Le aise me sili, i le ingoa le o le tino ke liso, le aua fōlinga wa aia, i le tae au, ma le aso le nei. Au whanga poto whape nei, le nu o le tua, ua fōlinga wa aia le tino ke liso, ia oe ma. Saula ia, a fio mai, tala mai a au. Tātou lima whātasi, tātou tui le whaito o le langi, e pa o le tanoa, ma le kalasia lo tātou silisili ese, e whamanuia e maota malawa. E whamanuia i o tātou matua tausi, i le lātou talanga atoa. E whamanuia i o tātou taitai, maulo aina. O Samoa wa umana to tofi, e tofi le nu umana lātou matu palapala, e ta oto, ai mamalu, ai paia. A fio mai le fale whao Matagaluega, i nei, i ale pata. A fio mai le au whaingaluenga le atua, le fionga ia pātele ma pātele. Le nofo vasenga o te akono mo lātou whaletua, fesosoani mo lātou whaletua, a fio, maliu mai, susu mai. Le lolo Tiavea tau sati toa. Le nofo a mamalu, le nofo a tofi. A fio mai. A fio le tui atua whanofo o le matua. Fio mai e lala manae. Tane o le tū, mali o le tū. Maliu mai, o e Saleaumua, a le lautina lau le lei. Fio mai le tofi o le tātou i tū malo, ma le whaletua. A fio mai o tau le au mātutua, ma malu e le tātou sau ni ngā lotu. Wo opa anga ma au mea mai, tātou whaia le nei tau langa e mōlia, a wā le tātou tai luma i Matagaluega e whā. A wā le tātou nofo ai nei le matamatanga. E a mata mea i le savili o le atua i a Samoa. Ia, mua e malae tātou to ele ma whāto ese, taimi tātou te paiea e whau o tātou ainga, taimi tātou te musu ai, e whamau popo o tātou e kalesia. Taimi tātou te whaita tā laima ifa le lata ma le e yo. Taimi tātou te palala wale ai, whonoe le atua e whamangalo taimi ia. A mai lana kalasia e whamangalo o e mau, a vea i tātou o malawa, o suli o nei sakala meta pa ia. O te tau i le atua,
Ia alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma. Whamangalo tātou mai a tātou wangsala, ma tai tātou i le ola e whāwawau. Ia via o ele atua lo mātou ta maono o lio Yesu ke liso. Wa ele ai lava se mea mātou te mawhaia e au noa malau whamanianga. Wa o lo mātou malo si e sau mai lau fio. Foa ele whale whalo mātou mutanga nuenga ia le pata. Le wha moe moe fōu. Le alofa e lelei, ai meise le loto toa e tau ave la ua fio ia souma. O la mātou te talo lea, o nau ke li solo mātou ali i.
fola folanga. Yeremia e tolus fulmaletasi, fola fola le fai upo e fitu, faa wau i le iwa. Matua, o te au mai ai lātou, o lātou ai oi mai, o e tā waso mapipili. A wā o loo whaapea o na whetalai mai o lea li. Ia o tau alalanga male oli a Iakopo. Ma ia o tau alalanga, ile nuu e sili. I nā whailoa atu ia o tau vivi atu. Ma ia o tau whai atu, lea li ia e whaola i lou nu, o e ua totoe ia Israelu. Whauta, o te au mai ai lātou ai le nuu i le tu i mātū, ma o whapoto ia te i lātou ai tulu inga o le lalolang. E whātasi foi mai lātou le tau waso ma le pipili. O le whawhine ua tō, e whātasi ma le whawhine o le a whanau. E toe foi mai i nei, le whapotonga e toa te le lava. Lātou te o mai maletangi, o te taitaina foi lātou, o lātou ai oi mai. O te au mai ai lātou i vai tafe i le alasao, lātou te le tausu ai ai. A wā o au, o le tamaa au o Israelu, o e wharai mafoi, o la ulu matua ia. O le upu ale alii. Whaieleli me te tele mai tātou, wa tātou fia ai.
o folfolanga mai le tusia e Peru. Folofola lona whai upu mua whangata i le ono. A wā o staulanga sili umalava ua filifilia mai I tangata. Ua tōwhia I lātou mo tangata I mea ale atua. Ina ia whai taulanga I lātou I mea alofa ma taulanga mo angasala. Lātou te mawhaia o nā angamalu I ua wālelea, ma ua sese. Ina ua siosio mia fo'i I lātou I le vai. Ona ole nei mea fo'i. E tusa o na whai taulanga ai o I lātou e tutongi ai angasala ale nuu. Ia whapea fo'i o na whai mo I lātou lava. E le whai fua fo'i e se tasi le nei whaiva mamalu. Tau o le ua filifilia e le atua. E whapei o arana fo'i. E whapea fo'i ke riso na le whamawalunga ina o ia e ia. Ina ia whai o ia ma o staulanga sili. A o ia, sa whetalai mai a te ia. O lo watali oe, ua ou whanaua oe I le aso nei. E pei ona whetalai mai ai fo'i o ia I le tasi upu. O le osi taulanga oe e whawawau. E winga whatasi ma me ki sa teko. O le upu ale alii. Kolon tau po sfulu o te folfola foi upo e fas mo le ono a wau le limas mo le lua rapo nie ia vai o nei mata o ila to Yeriko le atu na ya tu Yeriko a to mo no so mo le moto tangata to tele a wona fo mai le wala o pati mai o le tawaso le atali o timai, whatonga I mea mana. O whalongo ia o ia Yesu le Nazareta. Nā langa mai ai lea u whape mai. Yesu e le alo tawita. Ia e alo whamai ia tea. Ona matuawa wa atu leo tangata to tele ia te. Na ia whalolongo ia. Au ia wa atili ai o nā langa. Le alo tawitae, ia e alo whamai a tea. Ua tu Yesu, ma whetala i atu, ia wala wina o ia. Nga lato wala watu lea ili tawaso whape atu ia te. Ia elo tele, ina atu ia, o lo wala wia ia te oi. Na tiai lea ia alo nofu, ua tu ilunga, ua sau ia Yesu. Na whetala i atu lea Yesu ia te. Sa mea te manao iai o te whaia ia te oi. Na whai mai leo le tawaso ia te.
raponie ia vai o nei mata. Na fetala ia tu leo Yesu ia te ia. Ina luia o lau whātua tua wa e malolo ai. Na vai lo lea o na mata. Na mulmuli atu ai lea o ia Yesu i le ala. O le tala lele ia le ali i. Mo mona o whātulou, le nu o le tua wā whanga potu potu. O ke wala au lia le paia ma le mamalu. Just relax, so kako wo a whaalakalaka le whaikaunga mō mua ma le salama whakalia. Nga mangingo e la i o se kala ma se kauma whainga. E so whakasi le whaikaunga le perfeka mua mua ma le salamu. A ngofo polonga i Saleaumua i a sulia ma papolangia o le kakalo le ngu. Le salamu whakalia i le kai au ngei. Amaile Afioga le au mākukua, sa whai e le kua me le lei mo i kākou. E koe whai a whai e le kua me le lei mo i kākou ke mika mika ma fia fia ai. Le atuae sa uie whaea lo mātou polonga. To e whaafoi mātou i o mātou ele ma whanua. O le salamo whatalia i lea. Ngā le koe whamangakua ele whai salamo, sa whai me le lei lea kua, ia i kākou i aso anga mua. E koe whai me le lei whai lea kua ia oe mau, kākou ke fia fia ai. Le tua, sa uia, e ave mātou lo mātou nu. Kako wolo le whaikaunga mō mua. Kule pelo wheka i Jerusalema, ma kau whongo i ngu ese. I ngā wasau, le i unga o whamsingonga, e koe o fōi i Saleaumua, e koe o e whau le manu i Jerusalema. Wasau le whakongunga o whea lava i ai le i Saleaumua. Ko le susua o lau whamalama mau kiki le Jerusalema e kulai maalu e koe whau lau ngu. O le whaikaunga mō mua ngā mai le perfeka. Ngā kāpenga penga e pelo wheka le homecoming, a ka ngaka sa o le kawheanga. Pakauria whea le ngofo polonga i Paporingia ma Sulia ma Mesopotamia, ko ke le au mali liu ai. E sui le au ngā kupulanga le koe fo i mai. Fa mai le pelo wheka koe sau. A fia mai ma liu mai e koe whaulo ka kongu. O le whaikaunga mō mua lea. Ka penga, ku i fua i Jerusalema. Koe keu i Jerusalema. Inga ia koe fo i mai ka ngā kāngu o lai māngaia. It's like a welcoming home. Welcome home everybody. This is your place. This is your land. O kou ele ma whangua ngai. A fia mai, ma liu mai, o le whaikaunga mō mua ngai whaapenga le angawa. E ka penga e pelo wheka ka ngā kāngu, le ewa koe ka liu mai, e o mai e koe whau le ngu. Wa lewa ngā malepe a ka kou rewind i kua,
Nga vai lua inga loa, uma saulo, sosoa ma, koe luak, o le la whair kapi ke uma loa, le kupu o saulo, sosoa ma, ka vika, le leio le au whai pese, uma loa ka vika, sosoa ma, oi kai manga ia le sa o makangi a maka il sa video le kua ia Samoa uma lo Solomonga so mai uma lo Solomonga ma le pergu ese ale kupo lunga o le ngoe lunga Israelu o lalo yuka o le au poamo le iwa i moso o reo pohamo ma cheo pohamo e ka sengi le awaenga. O le la kunganga e sa o ele upor pese. Divided we, together we stand. Mai mau peanga maanga i soka leo se. Mai ko kisila fia. A ka ko o whakase malo. E malepe lo ka ko whaia inga. Mea ngā kupu ia Israel, unga lua loa, makangaluenga wa makangaluenga luka ia Israelu, makangaluenga lalo ia yuka, o ako a paporingia paka umalunga. O ako a saulia ka lepe lalo, lo nguku maleafi. Anu rol ka feanga. O fai kaunga la mo mua marsalamo, o le koe kali lea, la koe kaliu leuko. O fai mai le kua koe foi nga kakalo le salamo whakariai ai o akul fai kaunga mua wa kupul mele le malosi o kupu ia o Saulo ka vika ma Solomonga nga vai lua inga lo le ngu paka e paporingia lunga le aise mea ave uma le au malosi ave le au malosi e kia inga lau expire maka maiki lo makua makoi inga nga kia i le ngu o le mea nga kupu ka ko wolo le evangelia le so ai ka ke le yo le evangelia ala mga o ai ko yalu ia faingo fien ka ko malamlama le evangelia o le maka upu walu o maleko nga sa waile ka le fa makalanga Yesu le wa umar nga luenga i Galileia le wa kepa Yesu Yerusalema o le la kunga le koe foi fa mai Yesu le makau poe valu o mareko sia u ko sfululua ka ke o Yerusalema e pu ea o e ka i rungu failo fa msingonga fa apalea ule pale kui fa sakaulo au maamo le sakaulo fa sakaulo o oki kolu aso koiku e uma fa makala Yesu ko sfulua ngefu a kolchano lei masesi ngamala malama ikala Yesu makaulia for kala pekelo mai Yesu ele kupul me nga or kanga kai pa ia o pakka le luar fa uma ai sea e lei malar kale Yesu pe sakangi saulo kua ngai ke ma fa kangaka koe fa makala le maka upo iwa Yesu upuange o lewa ka ko fa sanga Yerusalema e le ai se koe fo e pu e a o e kai failo fa msngonga fa pale pa kui amore sakalo fa sakalo o i Calvario aki le inga ngefu. Le asalen ke ngei maka upo sfulo maleko kwa umang koe wha makale Yesu wha akolu le melea o ke oki au ke koe kule aso kolu ai o maile auso Iakopo ma yonge Yesu ape makal misa o kule sil kamkau e kule silang ba ape ava vea ma ua minskau kupe minskau Ais minska o ele mafongo. Fesili nga la salen ke apngei.
Nga uma lo nga luenga Yesu kaleia alu lo le malanga i Yerusalema. Ale alunga nga al malanga, whaakolu le malanga, whaakolu nga whaamakala Yesu me kupu i Yerusalema. O le evangelia ngei, ka ko mai lo la ngei, o Yeriko, Jericho, aka ko wole i Israelu e ke o Jericho e ke iloa ko Yerusalema e maualunga. Pe ala ke kui Samusu kaima ki kilo Samusu huka. E mapua e lunga ai alu Yerusalema ke le alu ilalo e le upu ka ko wo i ngau kai Yerusalema. O le evangelia langi o le Yeriko. Alaua kepai oi Yerusalema. Le walakalaka. Makaulia nga enta lo Yesu was no coming back. Ai sau lor ka maikiki le saki koa o sa paki maio e ka waso lai fa yaku le au kalmisa ma le au ki akongo au ke pisa o le i Yesu ai akile nga e ka waso Yesu e alo kavika alo famai e kele anga misi a kākou, o le keimi mua lea, wa kaukala i se kangaka soifua, i le suafa sao a ma le suafa makai o Yesu. O ai Yesu o le alo kavika, e ka uloa kavika i le nganganga ma le angava fa Israelu, o le alo le kupu, o le Mesia. A le kawaso ale nga mua sau longa fofonga le upu lea. Ko a kupu le whaikaunga ngei ku ier kawaso ia. A o paki mai o le nga mua fofonga le mele kau le profession of faith. Yesu le alo kavika. O le kaimi mua le awa. O sawa i kongo le evangelia Amareko. E uma mareko wa whanua whai le upu lea. Mo i ese le kala ai ngā māsae loa le pupungi o le tempo, ka le konu le aso walei le paia, whamai le kai fika a woi, o le alo le akua le kangaka lea. A woi o Yesu o le alo le akua, lua ila ia, o profession of faith po le kaukingonga o le whākuokua i le evangelia Amareko. O le kawaso ma le kaikai o fika. E le o seisir ko o sfulua. Ma le ina i Usalema pu e Yesu femenga i eir ko o sfululua. Alu iuka suer ku awa i ngaukai o le kaukawai. Alu pe kelo fai aku ere kinkika mai o kele iloanga. A o le kaukingonga o le whākōkua o le kawaso. I oi Yeriko ma le kai fika e leo ngisi o ko sfulua. Yesu le alo kavika a lofa mai. O le evangelia ngā ngei asu. Au le longa lua i foi lea o ka waso ngā whapula i ngā Yesu le evangelia Amareko. O le ka waso mua e maua le maka upu walu ngā umai e ka aka le ka waso. Ka ngoi Yesu a mai le fuafu e sai ngā ngingi ai whai ai maka. Le ngā ako ko e rewind i kua ngā kaupupula mai boi. Ngā whapea ngā. Ngā umi kaimi ko a pupula uma mai le whangu ngingi ai. Ko i pai ai ao Yesu ko a pula le kawaso le maka upu vani. Ao le kawaso le evangelia le so, pa ua le kala le kakau whaola, a wola, o lau whakua, anu ngā wai. Ngā re whapea pupula paki mai. Le ar mea nkupu, e le koe alu paki mai o po le kawaso le mua. La le upula e mai a muli a Yesu e anu Yerusalema.
lo nuue uso matua whawhine ia keriso o le whamakalanga ngā o whaikaunga le aso. A o le whesili lava ka maiki le asawa luanga ia saka luai matu ai. A le a ese a onga ngei mea mō kako. O le ale o ngā le upo le kua mō kako. E aise ai. O levanga o ka ai o e kako kalinga malo. E lua loku ngā whai senteriso le. Ngā lo whai loku ai a. O whai loku fo ima ngofo kalange o Kamila le aso le ngā whai ele me i le o. La ia kia ule ili o Kamila mai ele au ngai vaku ia o e kango e whao ngā le ili. Ia lale ai ke ula ko moe aku ila lolo alunga le ili a Kamila ia so umae moe ai. Ele ai se kangaka i whawha interview pale mia o New Zealand, pale mia o Australia, King Charles, whailau kusi au ao le Commonwealth, kwa si ia ilunga Samoa, thank you Samoa le kou kalimalo, e maofa kangaka le kako kalimalo, ai ki kilo aku le mepo lalangi, winti e Samoa, e se lai kiki. O nguu fo ia ngā whai fua, ngā koe o umakangaka. Ngō le au kuwalu sa kui malufi, o mai pampade o si leo moenga o kale mangai. O mā kou walau ke ngofo leo wa, makwhakaria rampuka, lau awere kanga loa. Lau Afioga kang loa Stivanu rampuka, waiwai. E maofa, whamaile kala al palemia afiki, Samoa, today is history. O whaile kako whea ngainga. Waile maa ngai o le mele o kupu ya kako. O si e lalangi a kikilo le media. Wa hai a kako air points. Ia ku ulole chokom ia lawa uma. Ala kako chokom le whaide manu wa whakasi le whaide whao makanga luenga. Fefe e sa vali mai Yesu ingei. Sa wa Yesu avelo koko fa mai le kala Yesu. Whafkai ki avea. Whafkai Samusuka. Whafkai Samusukai. Whafkai Amaile. Whafkai Saleaumua. Whafkai mukia kele. Whafkai sakikoa. Leo akumu le kako manu le ngeia sa. O foi la sa le la sa ko fo ia le mekas. Aleluia le Yesu e ka kako farfa makanga luenga. O kuko ingi fua lo finga ngalo e ke kalia ele sakala meka le ngeias. O vali ma fama ngai lo loko I fale e fio mai ia ule o sa o le alo le kua o le alo kavika. O le luinga Yesu mo ka ko ngai kai au. Lele sa ko ka penga fa finge ko anga. Ia sau Kamila kalkalo sau le kupo e ngelangi o Charles kalkalo e ale kupo le lalo langi le langi ma lalo langi ma mea uma o kou ka pengai o kui fua lo loko I fale mo le alo le kua o vali maa o lo loko ma fa emo mo li I lo fingalo e fa welcome ai Yesu o le alo kavika. O le luinga mo kako, le falfal kako. O le luinga. O kare maa ngai o le kalima loa Samoa. So se mea maa ngaia. Kala kai 5 ongo a kungu. A woi Samoa e te lau inki angila ikiki. Ai maofa me ke whaia. Ku ule chokom,
E ala kako tioko mle falsar ngias. Le upo le kua. Le kau mawhakanga le kua le ukale skia o e ka pengai. E ke fio mai e kali le upu makali le ukale skia. O le lui ngā mo whamaika maiki matu ai. O le e se au ngā o ngei whaika unga mo kako. O le ngā. Sa whai mea le leile a kua. I le makamakangi mai sa ki koa se i kaui o i ki a vea. Mai aso ala. Ngai o kako makua makua au ka kia mai ki a sao. Foi le langi le fōlaunga. E koe whai me le lei foi le kua ia oe maa o kako kaimin ngei. Kako kulai mai pe o ngor perfeka ia Israelu o mai. O mai e koe whau e Jerusalema o le whongo foi le upo le kua mo kako. This is our time. Lele nga whai e makua le whakaika inga le lei. Al kako kaimin ngei kako o mai. E koe whau le whale o le li. Whawhenga whai mua kako. Ku i fua mua lau loko i whale. Wai ka vali e lo whaku le vali e o mai misa. E lo vali nga. Wa vali whamangaia lau whinga ngalo. E ke sau e kali Yesu e le alo ka vika lo whamai. O le upu ngāle, whai kaunga mōmua, o le upu ngāle salamo whakali ai, o le upu foi ngā paki mai o. Yesu e le alo ka vika alofa mai. Le whale whao kako makanga luenga, o le kako kalo, e le ku la fo ia kako e le kua. Sa whai me le lei o kako makua makua a, e whai me le lei foi makua ia oe maa. O a foi lape o kako kaimi, ngā ai ka lafu le bank, au a kako ke popole. Kako kulai mai, kako o e kau whongo le a kua alofa mai le mako polonga ngei vai kau. Alofa mai, e koe whai mea le leia ale a kua ia oe maa. E pe lau kangi e lau kaukala. O mai, o kou makua kaus, lea fia mai. O mai ka kou le au whaingaluenga, o mai o kou makai, ka mali i mawhai launga, o mai. O mai o kou whalekua makaus, o mai. Kupulanga o ka kou whale whao makangaluenga, o mai. O mai ka kou ke whongoi le kua, sa e whai me lelei a ngafi makalaku a ngafi, a fio mai e whai me lelei mo i mākou, ngei kai au makalaku kai au. Sua wharitama, le alo, ma le anganga pa ia. Tātou tūtūlai, mo le tau tinonga, o le tātou whātuatua. Mātou te whātuatua e le atua e tōtas.
tātou talusia al whaao le ka le sia laulangi atoa. Pope Francis e maiso Akiepikopo. La o staulanga mai lātou umulawa o foina le soifua. Wale atua malantala lei. Le tātou olenga lea ileli. Talo foi mo lātou o mia tu finga taitai. Tono malo. No. Tono ainga. Ai maiso e kālesia. Le tātou olenga lea ileli. Tātou manatua foi sa file mua le laulangi atoa. Ai maiso atunu o lo saili le pule. Ia le leile atua. Musu ia ila atoa mo taitai. Le nganga o le atua. Na ia whatu puina le file mua le laulangi atoa. Tātou olenga lea ileli. Tātou manatua foi le afua mai maunga. Ta māmatina mātutua umalawa. O le mwhai ona tātou whatasi le nei taulanga pai o le misa. Anga le leile atua lo lātou soifua. O le tātou olenga lea ileli. Tālo foi mo le ufola le nei tai au. Na mana vaina la na uauna. Te maal puleanga. Ia veo se fatu la au e pau se ele lei. Ia ai ma fina ngalo I tātou uma taito tas. Na ia tupu tau laola ai lo tātou fatu atua. Lo tātou olenga lea ileli. Tu whatasi ma le whautua tano tina pa ia, tātou whape ifo. Se o lofa le sina,
No le tuai o tau talo, ne ia tali le ia la tātou taulanga, e le tua le tamae o na le mana umma. Le lia le tua le malosi le mana, talia me alofa o mātou mori atu, a vea la mātou au nanga, o se vi inga I la o fio. Lo mātou o le leo nau keliso, lo mātou o li. Ia fatasi le ali I moto. Amaile tua soifua, whaavavau le malo si umalawa, mitanga whai ai moi mātou le whaftai ia te oe. O no lona alofa mo tangata angsala, whamau lalo ia lava ma whanau le taupo. O lona kuopua ngai lungo le koluse, na whasau loto I nai mātou o lana whanau. O lona toe tū mai le oti, o tū mai ai mātou le o lai whāwhau. Ma fuanga I mātou whātasi mā ngelo, mā le kā ngelo, mā upa I au mai le langi, a lātou suina la lātou pēsa whai tū mau, o lovi inga. Tofi ia la reto ma vatulo na so o ma le whapeatu. I nā whātango fia iai o tau malava ma ai I ai. O lo tino le nei e fwoi nātu mo o tau. Mai tamotanga tamo ele watu ia tio le whaftai marivi inga tu watu le pulo na so o ma le whape atu I nā whatango fia iai o tau malava ma whainu iai o le ipule nei o lau toto le whenga inga whau ma le whawawau o le a whamalingina mo o tau matangata uma mo le whamangalo ina o angsala Yo tau whaia le nei sauninga ma whamanatu I a te au.
misteri o le whātua tua. Tungoron maliu malon toi tu mātou te mori atau ele tamai, le nei are to leola, ma le nei po le whaalatanga, mātou te whafta i atu e, welo i e mātou e tutu i o luma, mau au nei atu e, fe soso an mai a mātou uma, o e wa mātou whanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whātesta si e mātou, i le mafutanga e tasi, a le anganga paia. Le ali ia e manatua, lau e kale si e le lalulangi a atua. Ina ia mātou wole e alofa, whātasi ma wani sisilo mātou tamā paia. Mosese lo mātou Akiepikopo, mali tuainga sa uma. Yesu e o le alo le tawita alofa mai a tei mātou malava, lo nupa ia, poto ele ne yaso. Ia e manatua mātou uso mātou a whawhine ua fo i atu i lo lātou malolonga, male whamoe moe le toe tuae, ia e talia i la mātou, lātou whātasima tangata mali uma i le mala malamo la ua fio. Ia e alofa mai a tei mātou malava, nei a mātou a ngā mātou te awai whātasi le ola e whaavau. Ma Mariale tina tau po le atua. Ma Iosefo lana tane whātasi ma apostolo. Ma leo pai a uma o e na whātino ina lo finangala tupulanga uma. Ma tō te fia vivima whanene whātasi mai la ato i la wafio. E ala tulo walo Yesu Kerisi. Le te mama mana e ono ia whātasima ia nā ia te ia. I le mafutanga ma le anganga pā ia. O le vinga ma le manu ato wai la wafio. I le whāvavau, whāavavau lava. Le tatalo na au e ke liso mo i tātou.
Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo walofa muti muti vale. Whasa mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whata tali atu ma le whamoe moe fia fia. Mo le fia mai le mātou whaola. O Yesu ke liso. O te tuatu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foai ia te o tau. Awane e sile sile ia mātou ang sala, a le whātua tua lau e ka le sia. Au mai ia mātou le filemu ma le tasi o lo malo, lewa e soifuai le whāvavau lava. Ia ia te o tau tu mau le alofo ke liso. Sanga le tangata i o talane mai e whai ai, I love you. Vertino male toto ke liso ma wa uma lava i tātou le ola e whāvavau. Let's go.
atu i alo whanau e a pio mai. A whawhea ua umanga I komingio a nala pe nana e kamaiti. I eis kamai ke umanga komingio e koe a pio mai. There's nothing more blessing than receiving communion. How kamaiti e le kanianga komingio. A taua mawanga sa komingio, mawaklau me mai a. A pio mai ngau kamaiti e le komingio wha moko le lava. Le tualo mātou te mai mātou so atu, le nei pono le mātou saunini. A whio mai koe, lo wanganga paia, e whapaia alo ma whanau o le wharewha, o Matagaluega o ale pati. O e te whaau au I alo ma whanau, te lelo freme te pono ai alo ma whanau, a whio mai o Iesu le alo tawita. Papa ia, whanau nei, whamanuia o rato mātua maainu, ia tupu maola. Pipea, ma whalata I lau pio, le lato tupu e maua le ama I lau pio, a le whalo ano I mātua, ma tangata mātua. Lou lawa suapa, le tamā, le ano, ma le anganga pai. Di inga le tamama le alo ma le anganga pa ia. O le whale e whai ko ngā I whai mātua e aisko askulimi ngei welo. Ale aia vidi aku au sau paka malo makua welo. Ia, koi fo madia loi paka.
Ua ia ma le malu al kako a inga fisila fai, le fale fao makanga luenga, ma lole on sai, le o taunu isi uile tātou fai ngā taulanga. Ia ua maualo tāmba noa o le ae ka milumilo le pule anga, ia o aku i le kilisi masi wa so o uma ia makanga luenga o le maangai o ngei, ia kao fai le fale faa, sa u leo moenga fo i le vai aso wa tuana i le asa, kao fai fo ia makanga luenga e faa, sa kapuala e kau i fale asiu. Ia o leo ke kalo ia o pea ai le i, a makar kako kausanga fau fai le fola sanga, ma feiloa i e ma le pule anga. Ia, a lau angava le fai kaimingei, ngā le mea leo le komingio, ngā usau a ngingi whaakasi le whapaianga o alam whanau, ma le sakala meka o le komingio, e lua kalisuanga ka ua o le kako misa, o le upu ma le ukale skia, ka kalo koe a pakele ma le au whengaruenga i ki a Kongo, so soang. Se i unga i ane mea, a e komingio, e le ke le koe sau le whapaianga o ka maiki wa mix, a le umal komingio, iska maiki au koe kiu mai le kiu, e le ngi kufa, ino peng kufa ngā mea lo for tsunami, o le whapaianga. A so lai kike alo ki ngā masi au komingio ma, paka ele kolu sel mo au al pakele, ia ua ese foi le me fai wa, pese kau whaonga foi ngā wa ai o isa vai le, kau whaonga le melea, ia, o le whaia ngā kalsanga, awale ngingia whakasi le sakala meka le ukalskia, ma le whapaianga o alam whangau. Lua, ngā mako whelua i marka mapule o pakele, i le lua ngai vai aso kaluai, i ala ua saingir kong kalake, ngau ki kilo kong kalake ngā whai e lei mengi mea ngā sainginga, a maka mai le sfurulima e o lua ongo, i le ala ua onalo, le ua saingiro le lua lima ma lua ongo, ia, e mwhainga koe o i sesi makanga luenga pakele, ia o le foi la whaopopo mai le ngumela, ia, o le mea ngā lela i ai a laua o le vai keiming e ua ola le vai keime documented uma mea i le koe whai se upunguku. Ua sui lava le alu le ua alu ai ua whaapepa uma mea uma. O le whaapepanga la le Afioga pakele uma le luongo. Ia whai whaaleinga i whai whiau piko i anga malu ai e kou makanga luenga. Whai whaalei ke whaua ova le anga malu ma songa soli ai anga i whai whiau le kako ainga. Whai whaalei a wale ave insais tu ke ua mamai whai whiau. Ia, pau ngaru kalsanga. Alo ma whanga wiki. Kama lei ma kenge le lei. Whaalo alo i mākua ma kangaka mākua. Ai alu le kou whale, alu lumor whaaka, ma usu ai le pese le a Michael Jackson. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking you to change your way. If you want to make the world a better place, take a look at yourself and make that change. O le kulou lau mākua, o le whailaka le kamaiki. E whaalo alo i mākua, al kou pese ngā. Kuse kangoa oe lui oe, i ai kenge le lei, makama lei. O le a kofa ngei le mafkanga al whangaua Maria, whaapao aku le makamakangi, whaamole, whamangai esko siva wanga, o whai ngā siva fo ia e leingi, aso mawhau laka ika whaalonga o ki a sista, e whaire kau wanga siva pe or ke wila, ia whai whaalei kau siva. Ia, le au makua, o le upo a le aso le ngei, e whai me le lei le akua. Po le alo lau au le kau, keu le ala o le li e sau, Yesu le alo kawika, o le aka kou ke kapenga. Alofa fo i le vasenga o le au whainga luenga i ki a Kongo, whare kua, le whaipule ma le whare kua, a le leire kako wainga o kamaia. E seki fo i le kako fōlaunga.
Ia, ka maiki, se usunga ma le pese sa ufalongolong. I'm starting, kas lua kolu. Ia alungalkali, if you want to make the world a better place, take a look at yourself and make that change. O le change la, awal palawale, uskai makua, makangaka makua, mako anga ka ele. Ia. Le paia o le farfa, ma lo le onsai. Ia, walava ia kala. Fafkai ku uma le TV, mo le puenga o le loku ingei, ma lo, kai le kako ai ngā pese, kai le au nganga o le upu, ma ngaia le kapenganga, ma ngaia foi pese. Kuso le pule anga ia, o lai sili ala au fai pese sa foku, ia nga faa solo koe la ia o isi au fai pese. Ia tātou tatalo. Le ali ia e whātau nui tono I mātou le atoanga o le kominio, o mātou a wai whātasi le nei sa kalameta. Mai e iai se fua o le nei sa uninga, mo lo mātou wola whātangata. O la mātou o le ngalea, o nau ke li solo mātou wali. Ia whātasi le lima o tau. Ia whāmanuia mai le tua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia.